cic gornel gynta'r pnawn. Robbie Wilmot yn ei chymryd i'r Barri. Tuag at y gwrt bach. Hanna'r cliriad. Mor bell y Cafan i'r llawr. Chwarae'n parhau. Wilmot unwaith eto tuag at y postyn Cefn! A gol i Hulbert oedd yno. Efo'r dasg hawddan y byd. Trydedd gol ar 10 Hulbert. Y tymor hwn i ddegfed o'n o gyngrair. Ac yr ymwelwyr sy'n taro gynta. Yn gic ddofn tuag at y postyn Cefn. Peniad Sutton yn ôl ar draws. Ac ymdrech Dominic Smith oddi ar y trawst. A mae yna waedd am gic o'r smotyn. O bob math o beth yn digwydd yng Nghwrs Cosby y Barri. Bron i Dominic Smith sgorio yn y lle cynta. Ac ar ôl hynny, arbediad gwych gan Liam Armstrong i rwystro yr ergyd gan Wahib Tara. Wilmot. Llyna George. Michael George. Efo'r croesiad. Schwarzer yn methu dal i afal arni. Ond yn llwyddo i daro'r bel yn glir. Craig Williams. Paratoi i grymanu'r bel. Tuag at gwrt 6 y Barri. Dyna'n union lle mae'n mynd! A nath i groes i'r llinell, mae wedi rwan! Ac Aaron Williams sy'n ei hawlioi. Ac afo chydig dros 20 munud i fynd. Oedd hi'n gol hyll, ond maen nhw i gyd yn cyfri. A mae'r Drenewydd yn gyfartal. Taro bel yn hir, tuag at McLagan. Y bel yn disgyn i Owen. Ieuan Owen! Oedd hi'n ergyd lan ar yr hanner foli, ond yn syth at Julian Schwarzer Garcia.